fiafia i lenei vaega o le afiafi. E faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i ona tulaga faalupe, aemaise foi o faafeagaiga ma so o se fatafaitaulaga o mafai ona faatasi mai, tama ma tina matutua o le tatou atunuu po o fea lava o le tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai tatou faasalalauga. Ia e faatalofa atu i le agaga fiafia i lenei itula o le afiafi. E fiafia foi e fetauina foi le amata o le polokalame ma le faatasi mai o le uso faasalalau le susuga ia Asiata o lo o ma faatasi. Ia manaia foi. E faatalofa atu i lau falevaai malae Asiata, taitai o le ta polokalame ma le sifi o le ta polokalame, faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, faatalofa i le pofalaga o le tapuaiga a si o tatou atunuu, nei foi vaega o le afiafi, ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 5, ia, i le taimi masani foi o tatou i ina i Aotearoa. Ia, malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama i lau susuga le faatama, faatama o fanau uma, aemaise foi o le toatele o i latou ua avea oe ma o latou faatama. Ia, fiafia e vaavaai atu o lo o aoina ia ave faivalu o le la ma le masina i lou soifua laulelei. Ia, ma si au ataata ua misia foi i le ta vaa seelua i le ofisa. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama, aemaise foi le afioga ia Nae, po o le afioga i le Gafatasi ia Fuimono. Ia, o le producer numera tasi o le tatou polokalame ua i ai. Sao lelei, a. O a mai ia Mr Fly, aua ou te lagona na o lo o manuia ia Hana ma ou vaai atu ua fiafia lava Hana i lana tafaoga, a o Mr Fly, pei o lea e tau fai ma misimisi i le vaai a tagata. Tele lava le suiga o Mr Falai i le mea lea ua i ai i le faigamalaga lenei. Ioe. O le mea moni lava ia ua ou le iloa tonu po o fea a maua ai. Ioe, ua le iloa e ese le tulaga le level lea ua oo i ai le fealuai a Mr Falai. Ia ae pau lava le fiafiaga o le loto o lea lava e siati atu le location, le location foi lea ou te nofo ma GPS. E ui lava ou te vaai atu e pogisa le nofoaga e i ai, a o lo o saogalemu le alii, o lo o saogalemu e leai se mea o tupu. O le drone po o le GPS na e faaaoga e oe? O le o isi taimi a gegefu le GPS ona ou faga lea i luga i le drone. Ioe. Se i se i taunuu manuia mai le lua malaga, leaga e tele lava le fesili lea lea ma te nonofo ma ma le tatou boss. O le o le manaia ia ua mafiafia vaai atu ua ua i ai le fusi foi lele le fusi fusi o piiga lea lea ua maua e Mr Fly. Ae e i ai ata ia na sau o Mr Fly, a, lea e se i iloa taunuu mai ona faamaimoa laia o le atunuu leaga e matautia ata ia ua oo mai o le paga lea a Mr Fly sa fai i ina. Faafetai, faafetai e manatu o le a se i taofiofi mamau ai le tatou ofisa, leaga o ata ia e le taugofie foi ata. E, o au foi e faateia i isi laei ia ua laei ai Mr Falai nei i California. Ia o ni laei sa lilo foi i manatu e masani ai ia Mr Falai. Ia ae ou te iloa o le a taofiofi uma laei nei. Pau lava le mea lea e oo mai i le aso, o lea e sue pea le dress mumu. Na uma lava le po lea le iloa ai lava ma le dress mumu le po lea lea la tau. Se vaai pe le o alu ma kaligi. O le isi, ae a ua tatou faasoa ai foi, e fai si toatele o nai fanau o lo o tuufesilisili foi lele iā ia Fuimaono. Ioe, aemaise lava i, ia, o lea foi ou te tau faateia, ia aua e pei e moni lava e le i se, e le o se tagata na iloga sa i tua lava o le camera i le tausaga na tea nei. A lea e fai si toatele o nai. Ua join mai le tatou Malo, na ua join mai le tatou Malo. Le, o ka making adopt. Ae pei la e, e pei e tau, e masani i le igoa foi lea o Martin, Martin, ko so le igoa na e le o taua, ia, ai ona o le taugata o suafa matai. Ae pei na o Martin, o Martin, o au la ia ua tou faapea, oi, oi, ae Martin, a Martin, e Martin foi na le tauga. Ah. Ia, ai o Martin Luther King. Ia, ae o lo o manuia mea uma i le agalelei o le Atua. Ia. Ah, ou te lagona toe pau le mea lea e totoe toe o le fasi faamoamoa e lo matutua i nei o Mr. Falai. I le matua, ua matua ova lava minute o Mr. Falai i le mea lea ua i ai i le faiga o lo matutua i nei. Ia, ae faafetai foi i le avanoa. Ia, ua feiloai ai foi tagata, ia aemaise foi o le kuka a le tamaloa. Lea la o le a faatapena foi Bay Area aua e fai le fundraise. A o le aso Lulu nei a o tatou i ai i le amataga o le polokalame. Aso, o le aso Gafua lenei i inei i Vegas, lea matou te i Vegas. Ia, aso lua taeao, aso Lulu loa, fai loa le special menu a le tamaloa i ina i le faleaiga Samoa foi lea a le, a le tuafafine ia Moaava Naiuli ma le, ma le tautoga ia Joe. Le alu uma lava le special a le tamaloa a faafofoga mai tatou i inei i Las Vegas, e alu le papakiu o le moa o le sosi a le toeaina, o le a alu foi ma isi ituaiga sikelia la e fai. Ia, mo i inei i Las Vegas lava latou. If you are around Vegas, ia, amata i le taeao maybe o le 10, 11, ia ua ready le taumafataga mo le tatou aso atoa. Na o uma lava na fafaga e Mister Falai o Las Vegas i i i le aso Lulu, matou toe foi loa i LA. Ia, malo. Talosia ia taunuu ma le manuia. Ia, lena, o nai otootoga na o amata foi le polokalame, ia ma le faafofoga mai foi. Ae aso Faraile loa, ia le faamoemoe o le mafutaga i o i Bay Area. Bay Area, ia, na e fai le tou fundraising foi aua le mafutaga. Ia, na la e fai i ina mo le aso Faraile. Ia, ae ou te iloa o le a toe faalautele nisi o vaega ia taua, Leiataua. Ia, pe a, as we go along. Ae ona o le tatou polokalame ma le avanoa taua o lea ou te vaavaai atu, pei lava lea ua maua le tatou laolao ma le afioga i le alii Minisita o le Soifua Maloloina, Honourable Vaaoao Lofipu. Ia, po o le fetalaiga ia Saleaula. Ia, pe a faapea e faasao lau taumamate atu faamolemole Anae. Yep, we're just trying to bring him on. Ia, ou te iloa e toe o se aga. Ia, a mafai loa ona mafuta mai, ae le faafofoga mai e Samoa, o lea o le a maua le avanoa e faatalanoa ai le afioga ia i le Minisita o Soifua Maloloina. Manatua mai foi, e ese foi sikaili a le tautai ae ia ma le tatou faatalatalanoaga. E le fou foi faatalatalanoaga ma le afioga ia Vaaoao po o le afioga i le Minisita. Ia, e tele foi nisi o media o lo o faatalatalanoaina. Ia, ou te manatu o le laolao lelei lenei, ia, e maua ai se tatou avanoa, a o tau aumai ai la le afioga foi i le Minisita i luga. Ia, a o nai otootoga na o matou i ai foi nei mo le faafofoga maimoa mai ia a si o tatou atunuu, Bay Area. Yep. Ia, Aso Faraile. Senator, Aso, we're ready. Ia. Ok. Ia, tatou ai foi la le magaia lea o le tautai ae a le ataua na ona ready a tatou alu loa. Ofisa. Ia, faatalofa atu Saleaula, ia, o lau afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, i totonu o le tatou atunuu o Samoa, ia, le afioga ia Vaaoao, a tatou o foi i le tausiga tau tootoo aua Tumua ma Pule, ia, o oe le isi pule matua e faitau i ai le tatou nonofo, ia, i le motu tele i Salafai, ia, afio maia ma tala mai aao i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. E faatalofa atu i lau fetalaiga Asiata, ia e tainane foi lou soatau le susuga ia Leiataua, a o se tapuaiga foi ia Samoa. Ua lagona lava le fiafia e faalogo atu o lo o manuia foi Mister Palai, ia pei ona outou silasila mai ai e matautia faiga o le tama i le po mulimuli o le tatou faamoemoe, ia ua matua pipii uma i ai teneti o Samoa. Ae faatalofa foi Samoa i lenei ituaso ma lenei itula, ua fiafia lava ua maua le feiloaiga ma le afioga foi i le Vaimalae, ia ae tainane le susuga ia Leiataua. Ia o ni paaga foi ua loa ona tautua ia Samoa, ia aemaise tau fatufatu mai o le titi o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le galo la outou tautua toto, tautua tuavae, tautua manumalo, ua sao ai foi maau i le faamoemoe o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Talofa, talofa lava. Ia, tatou fai faatalofa i le agalelei o le Atua i lau Afioga i le, ia, i le Minisita, e le gata i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia, a o se tasi o sui totino lava o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, sui matua, ia, o le fotuai mai o le tatou Vaega Faaupufai a le FAST. O le tala ia Mister Falai, na gata lau vaai i ai i le 3 aso talu ai. Oo mai le aso, oo mai le aso o lea ua ou nofo faapipii lona ata foi lele i magaala o Las Vegas. Ia, Se i tau saili leaga o le tama e tai tutusa pei ni foliga o se Mexico foi lele. Ia, o le mea la lea ua tupu ua matua suegata, ae ui o lea, o lo o manuia le faigamalaga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, Leiataua se vaega e te fia saunoa ai le Afioga i le Minisita? Leai, faafetai atu ua fiafia foi maua lenei avanoa faalua ai lenei tatou feiloai. Ia, ua manaia foi ua maua lenei avanoa taua foi e mafai ai ona tatou feiloai. Ia, lau Afioga i le Minisita Vao Ao, malo le soifua ma le lagi e mama. Malo. Malo faafetai. Ia, manatu Vaaoao, o le a tatou papaaveloa i nai vaega e moomia, ou te iloa foi o lo o faataua lou taimi, ia, aua foi lenei afiafi i totonu o si o tatou atunuu. O le a ou amata maia i se faafesili e faapea. Ou te iloa foi o le fesili lenei ua fesiligia soo ai lau Afioga, ia, ae tatau lava foi ona toe avatu ai se faafesili ma se. O lea e aumai faasea a le toatele i tulaga o, ia, o medicines, pe sioki tatou vailaau, o fualaau, o mea faapena, e oo foi i le auaunaga i motootua ma tulaga. Ia, e lelei lava le fesili sao ma sui le mata o le niu i lau Afioga. Ia se i aumai se faamaninoga o lea vaega, e i ai se taua o nei faitioga, ae afai moo foi e i ai sona taua, aisea se mafuaaga, e mafai foi ona faalautele faamolemole i le tatou amata ai. Faafetai mo le faafesili Asiata. Ia, o le tulaga lena ua sausaunoa foi i ai nisi o le mamalu o le atunuu, e i ai lava fualaau e oo mai i se taimi ia ua le maua foi, e mafua ona o le toatele tele o i latou e moomia ia fualaau. Ia le gata foi i lea, o le tele o fualaau e ave fua. Ia o nisi foi ua avatu fualaau ua le faaaogaina, ia ona oso lea o gasegase toe tatope mai i le falemai. Aua ua matauina lava na mea i le tele o itumalo, o tatou falemai faaitumalo, ia o le tulaga lena e lagona ai foi le faanoanoa. Ae o le mea moni lava, e i ai fualaau e sioti loa, pe ua itiiti foi ia le sapalai mai a tatou sapalai masani, ia ona logo loa lea o le tatou emergency o lo o i ai i Fiti. E lua lava la aso a faapea e logo atu nei, tapena taeao e taunuu mai le aso e sosoo ai, ia ona tali foi lea o manaoga. Ma o le mea lava lena lea ua fai i le taimi nei, ona tatou e i ai e so o se fualaau lava e maua le avanoa e faafesootai mai ai matou, ave lava le oka i le aso lava lena e taunuu mai, tasi lava le aso e va ai taunuu mai. Ia ma o le tulaga lena o lea e i ai i le taimi nei, ona e i ai a tatou oka e ave, ituaiga oka foi e 6 masina e alu faatoa taunuu mai, ia e taunuu mai e le gata ua uma fualaau sa i ai muamua, ia, ae mea la na e moomia ai le tatou faiga paaga ma Fiti. Faiga paaga lea ma Fiti na tatou taunuu mai loa amata loa ona fai, ia ma lena lava e sosolo i le vailiu lena, ma ua tali mai lava manaoga tupito i taimi uma taimi uma lava. E le asa la se vaiaso ma maua mai a tatou oka faatopetope, e le gata i vailaau, a o fualaau, a o gasegase foi ia e oso faafuasei lava, ia ma avatu lava i Fiti, ia pe agai mai foi tatou fomai mai falemai o Fiti, fai togafitiga i Samoa. Na saini loa le tatou MOU lena, ia ua faamama avega foi i lota mafaufau ma tulaga faapena, ia aemaise foi le faigamalo, ae i ai lava fualaau e i ai taimi e sioti ai. Ia o le tulaga lena o lo o matou galulue ai foi ma nai tamalii o lo o faia, o lo o vaaia le tatou warehouse, o lea e le pharmaceutical warehouse, o i ina lea e ave uma i ai tatou fualaau ma faasoasoa mai ai. Leai le tatou atunuu, pe leai se vaega e ono faapopole i le tulaga lea aemaise o le tatou sapalai. E leai lava ma se vaega o faapopole aua e leai lava se fualaau e atoa se aso po o se lua aso o sioti, e maua lava fualaau. O le gata i lena ua uma foi ona tuuina mai le fesoasoani mo tatou private pharmaceutical company lea e i ai nei. Ia o i latou foi na tai pei o tatou fale talavai, ia chemist le, chemistry le i nei, e fesoasoani malosi mai foi a latou i so o se taimi tatou te moomia ai fesoasoani. Ua lea ala e galulue faatasi tatou, ia ma tatou private owners ia e i ai ia maua foi a latou vailaau ma fualaau. ia faatasi ai ma le togafiti faatopetope lea mai Fiti. O le tulaga lena, ia, ma o lea foi ua maua isi tatou supplier fou, lea ua faamoemoe le Malo ina ia mafai ona faaopoopo atu ia i latou lea ua leva ona matou omai lava o la e i ai ia nei suppliers. Ia o le tulaga foi lena e le faapea o taimi uma e tali mai ai latou ma faaatoa mai a tatou vailaau ma fualaau. Malo faafetai. A le taua, ia, avatu sou finagalo tate. Ia, lau Afioga i le Minisita, o le fualaau lea e sili ona manaomia e Samoa o le Panadol, ae o se fualaau sili foi ona taugofie ae tele ina tau mai e sioki. O le e faafefea ona sioki tatou fualaau ia, a o fualaau ia e tatau ona tetele i tatou oka pe a avatu i Samoa? Ou te le iloa ua sioti se fualaau aua o taimi uma e maua fualaau i le falemai. Ae atonu e i ai se ituaiga Panadol e manao le tagata na e manao ai, ia atonu po o le ituaiga lena e tatau ona sue faapitoa mai e tali foi manaoga o nai ia foi gasegase. A o Panadols lava ia lautele ia e maua i so o se taimi ma e pei ona e saunoa ai, ia a taunuu mai le vaa ia e faitau afe ma afe ia katuni e mafai ona aumai ai tatou Panadols, ma o na lava e tele e le mafai ona sioti na vaega. O le o lea e fai ma oka tatou fualaau mai Fiti ma foliga mai o se tupe faanatinati lea e faaaoga. Faafefea le taimi lea o le paketi lea e fai ai le tatou paketi? Ua faalogo atu pe 183 miliona ea le tatou paketi o le tausaga lenei. E se a mea e ala ai ona sioki ae tau ane i totonu o le paketi ia fualaau nei i totonu o le tausaga atoa lava e oo atu i le isi tausaga o la e lava le supply o tatou fualaau i le faapaketiina. Ua faalogo atu faapea sa i lau saunoaga faapea na outou manaomia le 200 miliona ae avatu le tou paketi na o le 183 miliona, ae mataulia foi o Matagaluega sili lava nei ona manaomia le tetele o seleni o le soifua maloloina, aoga, ia ma le security po o leoleo, ia ma galuega tetele a le Malo. So lea tou te i totonu o le fa lea e tatau ona ave i ai le faamuamua o le paketi tele lea a le tatou faigamalo. A o lea e pei e foliga mai e le i maua atoa le paketi sa manaomia e le tatou Matagaluega. Faafetai ua e afea le fesili lea, aua tasi lenei fesili e tatau lava ona fesiligia. O le vaega muamua lea ia Taua faapea foi Asiata ma le faafofogaaga a Samoa, e 200 ma ona tupu le matou paketi na ave i totonu o le Tala o le Tupe. Peitai ane na teena ona o le latou mau o lo o lava le tupe 183 lea sa lea ua i ai e faaagaaga e fai e mo lenei foi tausaga faaletupe. Mo le silafia e le lava. O le 107 o le lea sa aumai mai le 179 i le tausaga lea ua tuanai atu nei i 183, $4 miliona lea faaopoopo. Ae o le tupe lea na matou totogiina mai fualaau ma vailaau a i latou sa tulai mai foi i lena taimi 20, 21, 22, 23, 24, 25, ia lea ua oo mai ia tatou 25, 26, e 12 toeitiiti lava 13 miliona. Ia o isi vaega na o lea ua faatusatusa i ai, aumai ai aoao mai ia nisi o tupe sa tatau ona faaagaaga mo le totogiina o tausisoifua ma isi vaega, ia lea ua aumai ave totogi ai ia fualaau ia. Ia e ui lava e le o matou na tulai mai, lea faatoa 9 nei masina talu ona tulai mai, ia o lea ua tatou totogiina ia fualaau ma vailaau o lena vaitau. E le afaina la ia i matou, pau le mea, e tatau lava ona toe faaopoopo mai lava tupe talafeagai lelei mo le okaina o fualaau. O lea e matua sao lelei lava lau saunoaga i le taimi lena, o lea lava matou te finau e oo mai i le taimi lenei, ina ia fai se supplementary e mafai ai ona faaopoopo ai tupe aua le aveina atu o tatou gasegase i fafo, aua le aumaiga o fualaau ma vailaau, ia ma tulaga ia ua siitia. 1800 le au totogi o tatou i le taimi lenei i le aufaigaluega, o le matuai tele o le tupe e moomia e le tatou Matagaluega. Faafetai mo lau fesili i lea vaega. Ia, o le ala ona fai lea ua lea ta te alofa atu ua laga pei e foliga o le Itu Agai lava lea e laga mai le mataupu lea o le sioki, sioki, sioki. A o lea ou te tilotilo atu i lau saunoaga, na amata leaga mai lava le tatou stock i le 2020, 21, 22, 23, 24. Aisea mea ua ala ai ona tuuumi nei mea ma carry on le carry forward faapea le mea lea sa ua leva ona tatau ona kilia i paketi o tausaga e tele ia na tea nei. Ae le tatau foi ona toe responsible outou i le mea lea e tatau ona sau se isi tupe faapitoa lava po o le supplementary a le Malo e pay off ai le mea lea ae sefe le tou tupe mo le tou taimi. Ia, maumau pe ana faapea o lau susuga Leiataua lea e te pulea ia tupe, manu e na e te au tonu mai lava i le matou manaoga na ave i ai. O le a mea o le a afaina ai fua ia i matou ona o le faatamala o ananafi? Ia e ui o lea, e le fano o matou lima, lea ua omai le faigamalo e mafai ai ona tatou galulue faatasi. Pau o lea, ia o le faatoa mai lava o le tupe o lea na moomia e le matou Matagaluega e tali ai manaoga tupito e pei ona e pei ona tatou lausilafia i lenei foi vaitau. Malo faafetai. Ua pau lava si au tamai fesili le. O ia, saunoa. Saunoa, saunoa, saunoa Leiataua, saunoa, saunoa. O lea e maua atu, masalo o le faalua lea na ou faalogo i le mea lea faapea o le ave fua o tatou fualaau ma, ia atonu foi e maua ai ma le mea lea o le faapuupuia o le gaoi, po o le ave o fualaau i o i le falemai ma tele na sioki ai. O le a le system lea e faaaoga e tatou foi lele e monitor ai ia fualaau i le alu i fafo ma le taofi, le stock take po o le data foi lele, se mea foi lea a faapea ua ave fualaau, e tatau lava ona monitor ia fualaau nei ina ia iloa le mea la e o agai i ai. Aua o le isi mea na ou faalogo atu ai faapea foi lele ua e soona ave, ave fua ia ua soona ave ia ona expire lea o fualaau tiai. O le a le ituaiga system lea e fai ina ia mautinoa ai aua ne i tupu le mea lea o le ave fua o tatou fualaau ma uma ae ma sioki ai fualaau i falemai? Na fesoasoani mai Ausetalia ma implement le system lea e tau o le e-health, ia o le tamanu foi po o lea sa latou amatalia. Ia ma ua lelei lea, lea vaega aua o lo o galulue ai foi nisi tomai faapitoa na totogi e tatou faalapotopotoga mai fafo. O lo o i ai se tamaitai o lo o galue nei ua 10 nei tausaga talu ona sau ma fesoasoani ai i le tatou pharmaceutical warehouse ina ia faataunuu le system lea, ma ua oo lava i tatou falemai faaitumalo. Paga lea, ia, ou te iloa e atamai tele tatou tagata e auala foi e mafai ai ona manumalo i le system. Ia, aua o le system e pulea e tagata. O ia vaega uma Leiataua, ese le manaia mo le faamaoni. A matau lava tagata i le Atua ia ua faamaoni foi i vaega na, ae o lo o taumafai lava e sailiili pe faafefea ona improve atili le system lea ua uma ona implement se tupe tele lava. Ia, ma taumafai lava e talatalanoa foi ia i latou o lo o faasoaina atu vailaau ma fualaau, e le gata i le falemai i Motootua ae faapea foi falemai i Tuasivi, ia aemaise foi falemai faaitumalo o lo o agai atu ai a tatou fuafuaga. E pei o le vaega lena ona e taugofie uma lava tatou fualaau e ave fua e le totogia le tele o fualaau lea e faaaoga e tatou, ia aemaise ai le aumatutua, ia faapena foi ia failele ma tulaga faapena. Asiata. Malo faafetai, faafetai i le faamaninoina o nai nisi o vaega taua ia. Ta, o le isi fesili ou te fia fesiligia o le auaunaga i tua, i falemai i nuu i tua. O le aumai se faatofalaiga a lau Afioga i le Minisita i le manuia lautele ina ia aua ai ne i toe tau tulitasi Motootua, aua ne i toe tau tulitasi Tuasivi. O a ni fuafuaga lelei ua faataoto ina ia mafai ai e le falemai i Sataua, falemai i Satupaitea, falemai i tatou Fagamalu, falemai faapena, ona mafai ona maua tatou auaunaga tutusa ia e mafai ona maua i Motootua instead o le tau toe tuli mai o le, o le, o le ambulance ma le tau tuli mai agai i Motootua. Faamolemole lau Afioga. O le vaega muamua lea ua uma ona fai ai le iuga ma o lea foi ua faagasolo, ua tofu lava le falemai faaitumalo i Tumua nei faapea foi Salafai ia ma le fomai. Vaega muamua lena e tatau ona i ai, aua o lea faatoa uma atu nei le la masina, ia o Salafai ia sa leai se fomai o Satupaitea ona o lo o sii gasegase le fomai sa i ai. O Fualalo ia ua agai mai si tamaitai fomai na i ai ona o le tulaga foi faaleaiga na ua agai mai ai i Tumua nei. Ia pei o lea la na toe saili atu ai, ia ma o lea foi ua sui atu le fomai i Sataua. A i ai loa tatou fomai ua tofu ia falemai faaitumalo ma fomai, ua fesoasoani. Le gata i lea, o lea foi ua tofu lava tatou falemai faaitumalo ia ma tausi soifua e tau o principal Ia o latou lea ua maualuga lava le gata i le tomai, a ua leva foi ona galulue i lo latou experience. Ia faatasi foi ma nisi e i ai a latou matafaioi tausi tai pei o le faafailele, ia ma isi lava vaega faapena, toetoe a tofu o tatou falemai faaitumalo, ia ma tausi soifua i le tulaga lena, ia ma isi foi i le falemai lava ia o Safotu o le matuai tele lava o tatou tausi soifua la e i ai. E faapena foi Tuasivi, Tuasivi e lua tatou fomai lea na faigaluega i le Aso Toonai ina ua asiasi i ai. Tele ia tatou tausi soifua principals i le laina lena, ia faasolo atu ai foi. O le tulaga lea e te saunoa mai ai i le le gafataulimaina e i latou ona fai ni togafitiga i tua, muamua o meafaigaluega, faata, o le tomai, ia faatasi ai foi ma le tulaga foi lele o le polepole o tagata pei e manao e tuli mai lava ma toatua. O le tulaga lena, ma o lea foi la e taumafai le tatou faigamalo e pei ona outou faafofoga mai ai, o lea ua i ai le vaega e mafai ai ona faipaaga ia le World Bank ma le faiga o se tatou falemai tele i Salelologa, ua mafai ona vaai fanua, tulaga faapena. E faamoemoe lava o lenei Paeaiga o le a tino mai na vaega uma. A o nei mea uma, faatoa mafai ona tupu pe a lava le atamai faapitoa o fomai e mafai ona agai atu i tua e mafai ona fai ai togafitiga. E tatau la ona toatele ni tatou fomai. Ia, o le tele o le faafitauli lena, o le le lava o tatou fomai. E ese le matagofie ae iu mai tatou tama fanau mai Amerika ma Ausetalia ma Niu Sila ma nisi atunuu toe agai mai, ia atonu o le a mafai ona fai taotoga i o tatou falemai na i nuu i tua mo le tau o mai fua i Motootua. Malo faafetai. O le isi vaega na ou vaavaai atu ma ou matauina i le tumu lea sa tumu mai ai tatou i Samoa i le taimi o le sisigafua, o le toatele o i latou e i ai le manaoga ma le manaomiaga o le tulaga o le faamamatoto. Ia, ae na talisapaia lelei le tulaga o le tatou vaega lea mo Samoa. A lot of them tusitusi mai luga o le social media ma momoli le faafetai tele ma le tulaga. O le a se saunoaga a lau Afioga i lea vaega, ia, mai le tou soifua maloloina, ae o se vaega e ono faaauau pea ma alualu i luma ma faatupulaia le tele o avanoa e mafai ona o atu tagata, aua ai ne i ponatia le o atu e tafafao atu ona o tulaga o mai o nai gasegase ogaoga ia. O le vaega muamua, Asiata e ao lava ona logo mai, aua a logo mai, ia ona logo foi laia o le aufaigaluega o lo o gafataulimaina lea faamoemoe, ona fetuutuunai lea i latou. Manatua foi e le faapea o tele tele ni tatou masini o avanoa, ae o le atamai lena o lo o i ai le Afioga i le Alii Pule, ia faatasi foi ma le ma le latou lagolago o lo o i ai, ina ia fetuutuunai. Matua moni lelei lau saunoaga, oka le toatele o tatou aiga. Na i ai foi nisi mai Amerika na na fesootai mai lava ma taumafai, ia faafiafiaina foi latou, Niu Sila, Ausetalia, ia e oo i Hawaii, e oo i Tutuila. Na pe toatolu foi tatou gasegase na omai Tutuila, talisapaia lava e le Afioga ia ia Mulipola o lo o taitai i ina, ia aemaise lana aufaigaluega, ia o nisi foi na faanoi mai mo Savaii. O le mea sili ona taua, o le logo mai, ona fetuutuunai lava lea, ia faapea ea e ese le Samoa e omai latou, ese le Samoa tatou. Le o le aoga lena o tatou i Samoa nei, o le tatou tali muafale i le afifio mai ma tala mai aao o nai o tatou aiga o lo o tauavea nisi o gasegase e pei ona e taua. Ae a logo mai lava, e fetuutuunai lava e le aufaigaluega. Pau le mea ia onosai pe a faapea e tuai te isi, ona o lea ua matua tumu lava ia tatou fale e faamama ai toto. Malo faafetai. O le fesili lea o le fesili ia latou e feoloolo ni tagata na latou send mai ana i ata ma tulaga faapena. Ma aumai le latou fautuaga ma fesili mai Asiata po o silafia e le Afioga i le Minisita ia le tulaga foi lele ogaoga o nai faleletaua i le tatou falemai i Motootua, ia ma tulaga foi lele after hours aemaise o i latou i gasegase o lo o avatu overnight ma tulaga faapena. Ia, po o po ua oo i ai se lipoti i lea vaega i lau Afioga, ae o le a foi se tulaga o faatapenaina o le aua o le tatou falemai o le falemai fou. Ia, ae pei o lea e lipoti mai lava tulaga o vaega ia lau Afioga i sou finagalo. Ia, manatua foi Asiata ma le faafofogaaga Samoa, o le amataga lava o lou tulai mai, o lau vaega muamua lena na ou asiasi ai o Faleletaua, tulou. Lea na fai ai lau lauga mua lava ina ua matou feiloai ma le Matagaluega. Na ou asiasi i faleletaua o alii, e fai o le lelei o ni moli, a o le leai ma ni toilet paper. Asiasi lou toalua i le fale tamaitai, tutusa lelei. Ae te silafia le vaega lena, o le emergency. E le sese la le saunoaga a i latou. A faapea la lea ua 9 masina, ae matou te le i feiloai ma le Matagaluega ua uma ona filifilia lou vaivai e fesoasoani i i, na ma o faaletaualoa, o lou short, o lou mitiafu ma lou pulou, ia matou savalivali loa i ai. Ia ma ou o atu, e te le i faailoa ai e se isi o au o le Minisita, ae na ou savalivali fai lau asiasiga faapena. Talu ai nei foi lava lea na avatu foi i luga o le Observer, na ou toe alu foi sue. Afai e i ai se complaint nai tagata, tele le sao. O le mea ia o la e i ai meafaigaluega e talafeagai ai le faamamaina. Manatua foi le matai tele kilini ai le falemai. O i latou foi na e o ave toilet paper ma mea faapena, ia o latou foi e tatau ona lipoti mai. Ua uma uma ona ou savali i le, i le, mai le amataga, lea e talatalanoa atu ia Oketopa, na ou savali i le falemai atoa i Motootua, atoa lelei lava mea uma. Na maua atu ia le tele o, pe maua le valu o faitotoa tulou o e le, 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 ia ipu tulou e leai ni faitotoa. Ia, ua uma ona tapena na ou toe savali foi toe asi, uma lelei lava. Ae o lona uiga, o la foi la e sao mai lena, e malepe mai le isi pito. O le mea la lea e fai ai lau tala i i Asiata ma le Faafofogaaga Samoa, ou te tuuaiina la lau aufaigaluega, i latou ia o le maintenance, tulou lava, tamalii o lo o faigaluega ai, ona o la e i ai tagata ua uma ona totogi e le Malo o latou fatuaiga tausi lea. O le isi foi la mea, a faapea loa e alu le asiasiga aua e tatau ona asiasi ia le Director General, e tatau ona asiasi i totonu o le falemai, pe a ma toa-12 i latou e vaaia ia itutino taitasi. O i latou la lea e avatu i ai le faatuatuaga o le Afioga i le Faatonu Sili, e lipoti mai mea ia ua uma foi ona fai fono. Ona lipoti mai, a faapea e i ai se mea foi lele e vave moomia se fesoasoani, ona lipoti mai lea ia te au. O lau faamatala atu le mea na tupu, na sau se tamaitai tausisoifua pasi mai Niu Sila, sau vaai si ona tina, lona tina e 91. Ia, ona la e masani i lou toalua, valaau mai loa le, ia ma ou alu atu i lalo o le Cure 8, tuai sao lelei, e fai o le manogi leaga o le potu, leai se mop na avatu ai, le mama le fale le tau, te le ma tau atu. Ia na ou oteote foi i nai fomai tausisoifua na na i ai, ia ma le aukilini, aua o le aukilini o le latou fatuaiga tausi le tatau ona faamama le mea, tatau ona faamama le mea e fai i taimi uma. Ae ua matua leaga e le mafai ona fai e latou ia le vaega lea. O le tulaga tonu la lea ou te talanoa atu ai, afai e i ai se lipoti, ou te le alo ia Talaniu. Lona uiga e tatau i tagata ia ona lipoti mai i le tagata lea e taua o taitai, lipoti mai lea i le taitai i le Faatonu Sili pe afai e le o faia galuega a le maintenance, e le o faia galuega a le tagata lea e vaai kilini. Ia, ma e oo mai foi ia te au. O le matua moni lava o na tala aua e lalafi foi i isi taimi, ae valaau mai lava aemaise tagata mai Ausetalia ma Niu Sila, e vili mai lava ia fesootai mai ia au ma ou alu atu, e sao uma lava latou tala e leai se sese. O le mea, o lona uiga la, e i ai tagata lea e faigaluega i le falemai, e foliga mai e manao e faaleaga le falemai. Ioe. O le mea la lena a ou maua, na ou feau lea ma aumai, ia ma lou silafia, pe ua toalima ea ua tutuli i le taimi nei i ituaiga mea faapea. E leai se avanoa tutua i ai. Malo, faafetai, faafetai. O le tua patatua o le vaega lea ma le faanoanoaga a o saunoa lau Afioga i le Minisita. Tulou lava le gagana foi. Se o pei e atagia mai foi e tau mai foi i nisi o i latou e faigaluega i le falemai, sole le tulaga o lo o ola i tua o aiga e le ola mama. Tulou. E na ona ta fai atu o lea foi ta te alu soo ta ita i falemai i nei Niu Sila ma tulaga faapena. E mulimuli mai le menikeni ma le aukilini, a o tausi soifua lava ia e muamua a latou faamama, aua leaga foi o le latou siosiomaga lea la e feofeoai ai i le taimi, i taimi ma aso fai soo. Ia, a le pei e sao e atagia mai foi. Ia, e tele lava se galuega e tatau foi ona fai i le olaga o le tagata tausimai i le ola tumama i tua o lona aiga. Ia, o le, ou te iloa o le vaega lena na e avatu i ina, ae faafetai leaga o le toatele o nei tagata. E le faapea foi o le tilotilo masae ma le suesue masei, a o le agaga atoa ina ia faailoa i lau Afioga vaega e tatau ona moomia mo le, mo le, mo le tulaga siitia o le, o le auaunaga. Ia, a le taua, te ua i ai nisi faafesili. Ia lau Afioga i le Minisita, e i ai nai mea ia e follow up lava i le mea lea e saunoa i ai ia Asiata. O le tele foi ia o mea sa akasa mai foi lele o mea ua leaga, ua tutulu, ua pala, ua sao i ai le vai, o air condition. O tumau pea nisi mea po o fai galuega o mea ia po o le a se tulaga ua i ai? Tele o fale ia ua uma ona ou asiasi ai ua lelei air conditions, tai pei foi la le fale failele lea sa saunoa ai nisi, ia a faapea foi fale o tamaiti. Ia e sao le tulaga lena mo le mea o le ou te alu atu foi ua le ola i air conditions. Ia ona faatonu lea o i latou e faia vaega ia ma ua maea le gata o ea fou, ia e faapea foi le faamamaina ma faaaulelei vaega ia. O le tele lava la o potu ia ua ou oo ai au ia ua uma ona fai air conditions. A faapea foi la ua i ai nisi vaega ua faaletonu, ia pei ona ou fai atu, o le matafaioi lena a i latou e tatau ona logo. A faapea e le mafai ona faatino e i latou o le latou galuega lea, ia ona logo mai loa lea o le Minisita e fai ai se fuafuaga ae sau se isi tagata e mafai ona faataunuuina tiute ua valaauina ai latou. Ae leai se mea o le a ala ai ona tatou le faia mea nei. E tatau ona faataunuu ona foi o i latou o lo o gasegase, e matua moomia le tatou fesoasoani ina ia fesoasoani i lo latou mafatiaga o lo o gasegase i latou. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia momoli atu foi le agaga faafetai i le galuega fita o lo o faapea ona feagai ma lau Afioga. Ae ou te fia lagolago atu i tatou fomai. I le matou aiga e toatolu ia, toafa fomai o lo o galulue matou i Samoa mai matou aiga, ma ou te iloa foi le le faigofie o latou tiute. O isi latou e 2 pe 3 sifi i le aso e tasi, ona o le utiuti o numera o fomai o lo o faapea ona galulue i Samoa. Na i ai le tala na maua i le taimi o le Palemene, e faatusa e se tasi o fomai i nuu tua. I le taimi la lea na ou i ai i Samoa i le vaiaso lea, na ou faafesiligia i ou uso ia faigaluega i le falemai, po o le a le saoga o le tala lea faapea e le i laku, e le alu atu e serve ia tagata o le itumalo. A o le tala na ou maua, o le fai mai foi lea ua uma lana sifi. And sometimes our people think that the doctor should be available to them 24 hours, 7 days a week. A na le kasi fomai lea le itumalo. Pe, I think foi le, o le uiga o lou faamatala, lou faamatalaga lau Afioga i le Minisita, o le manaia ia fai ni tatou polokalame i luga o le tautai ae e faailoa ai foi nei mea i tatou tagata mo le latou silafia i le le faigofie o tiute. E ke pela mea o e saunoa mai nei, e ko toatele le au kelepe fale nei i le i Motootua. Ia, e saolele lava lau tanoa lau Afioga Anae. O le tulaga lena e pei foi ona fai lau lauga faapitoa ma ou faamalulu foi ia Samoa, o e oo foi i fomai e, they are human, they are not robots. Lona uiga e i ai o latou lagona, e i ai taimi e le lava ai, e i ai taimi e vaivai ai. E tatau foi ona lava papale le mamalu ma le paia o le tatou atunuu. E le o taimi uma e agai atu o e tali mai tatou i le fomai ona o lo o agai atu foi e fai se malologa, ia, pe faamalu pe fai sana taumafataga, tulaga faapena. Ae ona o le tulaga lea e te saunoa mai ai Sataua, ua tele tele lipoti na oo mai ai i sia foi tamalii, e pei o le tulaga lena lea ua ala ai ona sui ma avatu foi se faamamaavega ia te ia, e toe agai mai e toe tuimata le upega ma vaai lelei se pitonuu e galue ai, ia ae alu atu se isi tagata e se i tofo ai foi le tatou itumalo, ia aemaise le toe faufauina o se mafutaga vavalalata a tatou fomai tausisoifua, ia ma le mamalu o tatou falemai faaitumalo i le paia ma le mamalu o alii ma faipule ma le ma itumalo taitasi. Malo, faafetai. O le isi faafesili, faafesili lea na avatu ai le le susuga i le Ua lau Afioga i le Minisita, o ola tatou camera falemai. O le a se update mai cameras o le tatou falemai, o ola a o monitor ina ai tulaga o ni vaega e ono moomia, faamolemole. Ou te iloa o cameras lava ia na fai asiasiga ia ma faatonu e toe faaleleia atili o cameras ia i o le tatou faletalavai o i le tatou warehouse, pharmaceutical warehouse. Ia ou te iloa la e fai ma siaki lava e e technicians ma aumai lipoti, ia le tulaga lena. Ia ma o lo o i ai foi latou latou na vaega e o e asiasi ma siaki po o ia ma lipoti mai ia, o le latou tala o la e ola. Ou te le i toe alu la talu mai na ou faatonuina mai le amataga. Ia atonu ua ou faalagolago tele i le lipoti lea, ia talosia ia o la e ola na cameras, ae manaia foi lau lui, ia mo se taimi foi e tatau ona ou toe asiasi atu i ai.